e bravo Enrico! buono buono! Enrico ti devi companeggiare non balla e tutta buono John bravo bravo Manuel bravo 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 Cristiano c'è Cristiano bravo bellissimo bravo Enrico bravi ragazzi vai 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 bravo va bene mai va bene mai ma pigliamo chi c'è? biaaa mi è appongiato e il minuto i giochini oltre il posto di c'è la scensione i figli coglionano la nostra no chi l'ha fatto se il goglia c'è troppo bravo ma io se erano in finale quanto segno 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 bravo un'altra parte un'altra parte bravo Joe bravo la parte destra no no dove passare la balla uuuu dove sta ero bello bello abbastanza pacifiche lo sanno tutti bello bravo bello bello bravo dietro Righi bravo Michael bravo Giacchino basta bravo eh eh bello un passo il pallone un passo il pallone vai già giovanni come mai questa disattenzione giovanni come mai bravo Joe falla scorrere ahahah uno bello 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 bravo eh eh bravo eh eh bravo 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 Manuel solo solo va bene continuo bello bello bravo bravo Cristian bravo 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 bello grande bello sto bravo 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 bu